madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni February shata 11 ya, laban hpang lahkawng ya shani re, Jinghpaw shata maga ta 14 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, dai a hpang buga ndau lamang hte hpang jahtum yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Marku a laika daw kaba 7, kaji 1 kaw na 13. Dai rai nna, Hparishe ni hte Chyum laika sara ni shi hpe, hpa majaw na sape ni gaw ji wa ni hte salang ni a masum maroi htung lai lai ni hpe n hkan shatup ai hte, n san n seng ai lata hte shat sha nga ma ta, ngu san ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Hparishe ni hte Yuda salang ni a tara matsun ga lam ni hte seng ai hpe na la lu nga ga ai. Ndai Hparishe ni hte laika ka ai sara ni gaw, Madu Yesu hpe tut e mara tam na sha nga nga chye ma ai. Ji woi ji wa ni a htung tara lam ni hpe chyu sha manat lang nna, hkawm sa chye nga ma ai. Masha hpe Karai Kasang gaw myit yu, sumru dinglik yu chye na matu, nyan marai, n-gun atsam, hpaji machye machyang ni hpe mung jaw da ya sai re. Dai rai majaw, ra ahkyak wa ai aten ni hta akyu rawng ai ladat hte jai sung lang chye na mung, grai nan ahkyak la nga ai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na ja chyum mungga hta shi Madu ra sharawng ai gaw, anhte a myit masin kaja ai, san seng san pra ai hpe ra sharawng nga ai re. Kalang lang e, anhte shinggyim masha ni a myit masin gaw Karai Kasang a man hta matsat shabat n shawp n kap la nga ai. Hpa majaw nga yang e, n-gup n-gau, nten hte hkungga la ra di ma ai rai timung, shanhte a myit masin gaw ngai hte tsan gang nga ai nga, Karai Kasang anhte hpe dan dan leng leng shi a mungga hta tsun shadum da nga ai. Shing rai, ra ahkyak ai hpe ahkyak ai zawn, shinggyim masha e galaw da ai tara lam ni hpe hkan nang hkan sa chye na ahkyak la nga ai law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam ni hpe hkam garan gindin ya na aten bai du wa sai hte rau, Wunpawng mungga hte Hkatalik nawku hpung a labau laika buk kaw na, sasana 100 ning hpring sat dingsat poi galaw ai lam hpe bai na la lu na ga ai. Wunpawng Jinghpaw mungga hta Hkatalik nawku hpung du bang wa ai sasana 100 ning hpring masat dingsat poi kaba hpe, 1976 ning April shata praw 2 ya shana kaw nna, praw 5 ya shani du hkra, Karai Wa shaman chyeju hte sha daw jau ni, sara ni, hpung myit su salang wa salang jan ni woi awn ai hte, hpung masha kaji kaba yawng atsam marai dat nna, grai ngwipyaw hkrit hkam ai hku galaw la lu saga ai. Ndai sasana 100 ning hpring sat dingsat poi hta, sara daw matsat, jau ni marai 60, mama ni 80 hte, buga sha shagu de na, hpung shawa daw wa daw tsa mun masum daram du lawm sai re. Dai poi hta buga sara daw nnan shatai la lu ai hpang, buga sara daw nnan mung jau nnan lahkawng shatai la ai hte, jau dai jawng a npawt nhpang hpe shaman da ya sai. Ndai poi hta Karai Kasang hpe nawku daw jau akyu hpyi hpawng kaba ni galaw sai hta n-ga, buga htunghking manau hte Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nna, htunghking hpe makam masham lam hku shachyoi shapra la lu saga ai rai. Ndai poi gaw, anhte hpung masha ni a atsam marai hte kamsham myit hpe chyam dinglik yu ai poi mung rai nga ai. Poi ngwipyaw awng dang ai hku galaw lu ai lam gaw, sara daw jau ni, mama ni, tara hkawsha ni, hpung masha myit su salang ni, hpung masha ni shada da hkungga lara tsawra madat mara hkat ai hte, marai hkum shagu tinang hte seng ang ai magam bungli ni hpe kangka ai hte atsam marai dat gunhpai sa wa nna, lu la ai Karai Kasang kaw na chyeju rai nga ai. Ndai poi a majaw, Madu Karai Kasang hpe kamsham manoi manat ai hte, tinang hkum hpe kam shamyit ai atsam chyeju ni hpe mung lu la nga saga ai. Dai chyeju gaw, buga nawku hpung gawgap sa wa na lam hta ra ahkyak dik ai chyeju nan mung rai nga ma li ai. Buga sara daw hpe ahkang aya lit ap ai lam. Ndai sasana 100 ning hpring masat dingsat poi galaw ngut ai hpang, 1976 ning sasana 100 ning hpring masat dingsat Jubli poi kaba hta, Wa Jau Paul Zinghtung Gawng gaw shawng nnan na Wunpawng buga sara daw tai wa sai. Kalumban sasana sara daw John Hau gaw shi hpe laning mi amu woi sharin la ai hpang, shi hpe 1977 ning April shata 2 ya shani, Wunpawng buga Myitkyina sara daw ginwang buga sara shagu de na nawku hpung dat kasa ni a man e, Myitkyina mare San Kalumban nawku htingnu hta buga nawku hpung hpe awm dawm woi awn up hkang la na ahkang aya lit kaba hpe ap ya sai rai. 100 ning masat poi hpe bai sumru dat yu ai lam ni. Wunpawng buga Katolik nawku hpung a 100 ning hpring Jubli poi galaw ai manga ning rai wa sai rai. Dai poi galaw ai kaw na lu la ai chyeju kumhpa ni hta na, galu kaba manu dan dik ai chyeju gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai myit jat wa lu ai chyeju nan rai nga ai. Ru yak lam ni, poi galaw ai shaloi myit ru myit tsang lam ni hte yak ai lam ni law law nga wa na re ai hpe shawng shawng kaw nna tau nau mu mada ai majaw, myit hkrit ung ang lai wa saga ai. Hpung masha ni a kamsham myit shalaw shangang ya lu ai daw hta, htap htup hkyit hkam ai hku galaw la lu na kun? Kalumban jawng mama ni wa mat ai hpang, buga nawku hpung masha ni anhte hkrai nawku hpung a magam gun hpai lu ai shani, Madu a hkum hpe kam shamyit ai myit marai jaw ya lu hkra re ai poi rai na kun? Bai ndai poi hta htaw wa htaw sa malu masha nga shara ni hpe lu galaw ya na kun? Malu masha ni law na kun? Ngu ai myit ru ung ang ai lam ni mung nga ai. Ndai zawn tau nau, myit tsang ung ang nga ai hte maren, kaja wa mung byin wa sai. Poi a shawng e sha byin pru wa ai ru yak manghkang lam ni dam lada la nga ai. Chyip mak nga ai ten mung rai nga ai. Rai timung, ndai yak hkak ai lam ni hpe dang kau lu hkra shakut ai kamsham myit mung kaba wa la nga ai. Dai kamsham myit kaba hpe anhte shani shagu akyu hpyi ai a marang e lu la saga ai. Ru yak ai lam ni law magang, akyu hpyi ai hta mung grau n-gun dat magang re ai a marang e, anhte Karai Kasang hte grau nhtep wa lu saga ai. Shi hpe kam shamyit ai ni a ntsa e, Wa Karai gade wa matsan dum makawp maga nga ai, ngu ai lam hpe mung grau dum chye wa lu nga ga ai. Shawa nawku magam, anhte a kamsham ai myit hpe shalaw shangang ya ai lam kaga langai mi gaw, poi lamang na nawku magam lam nan rai nga ai. Anhte naw adum nga ga ai. April shata 3 ya jahpawt sara daw nnan shatai ai misa hpang wa na rai yang, manau wang na jingbau ni ngoi gara nga ai hte, jau sara daw ni mandat kata de yan shang wa ai lam, mandat e hpring shachyat nga ai shawa masha, mun lahkawng Jubli mahkawn mangwi hte nsen langai hte sha kabu gara mahkawn ai lam, misa hkungga hte sara daw shatai ai nawku lam hta hkum hkum tsup tsup nawku lawm ai lam, ndai lam ni yawng kamsham ai myit hpe sharawt ya lu sai rai nga ai. Shing rai, nawng ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai hti ginlen ya na nngai, lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na lamang hta, Ja Gumhpraw hte Myit Ngwi Simsa Lam ngu ai ga baw hte lakap nna gam garan kachyan wa na nngai. Myit simsa lam ngu ai hpe ja gumhpraw hte mari la lu mai ai kun ngu ga san san dat yang, n mai lu na re ngu tsun ai masha ni law law rai na re. Bai, ja gumhpraw grai lu su ai wa, myit simsa lam lu la sai kun? Dai myit simsa ai lam hpe ja gumhpraw hte lu mari la mai nga ga ai kun, ngu san dat yu ai shaloi, kaga ga she re nga nna tsun ai masha ni mung nga na rai nga. Dai majaw, ja gumhpraw hte myit simsa lam gaw n seng nga ai. Shung Yu Ke ngu ai wa, ja gumhpraw gaw myit simsa lam n jaw lu ai rai tim, bawnu na lasaw lasa ni hpe jasim ya lu nga ai nga nna tsun da nga ai. Mungkan ntsa ja gumhpraw sha ahkyak ai, ja gumhpraw lu yang myit pyaw lu ai ngu nna tsun ai ni nga ai zawn, ja gumhpraw hte myit simsa pyaw ngawn lam gara hku matut mahkai nga ga ai kun ngu tam sawk yu dat ai shaloi, grai mau na zawn re ai lam hpe mu lu nga ai. Myit hpaji ninghkring kaba Mikhali ngu ai wa gawn, pleasure hte happiness ngu ai ga hkum lahkawng a lachyum shapraw dan ai gaw n bung nga ai nga na tsun da nga ai. Pleasure ngu ai gaw myit pyaw lam lu la ai rai tim, jahkring mi na laman hta tinang a lam ni yawng malap kau nna, ntsa lam gan shapyaw la ai pyaw hpa lam rai nna, happiness ngu ai lachyum gaw kabu gara nga mu nga mai na, myit pyaw ai lam rai nga ai, nga na tsun da nga ai. Myit pyaw simsa ai lam lu la sai dinghku ni hpe yu dat ai shaloi, shanhte lu la tawn da ai arung arai ni law law lu ai n lu ai lam hta, shanhte myit hkam la ai lam n bung nga ai. Dinghku masha ni sutgan arung arai hpe ja gumhpraw hte sawn dawdan ai lam n nga ai. Leo Wengage hte Sir Shirley Wengage yen la gaw, 55 ning na hkra kyem da ai shan a sumla ni yu shagu, shalan la, ru yak jam jau mahkrum majup yawng hpe shan a prat ka-ang hkup du hkra, rau ja hkinjun let jawm shakut lai wa sai hpe bai myit sawn la nna, shan a tsawra myit gade ngang kang ai lam hpe bai chye la lu ai shaloi, myit hta grai simsa shimlum ai lam lu la ai. Dai pyaw ngawn ai lam hpe ja gumhpraw hte mari la n lu ai lam sakse hkam da ma ai. Tsawra ai nu wa ni, masha langai hte langai lu la tawn da ai myit simsa ai lam ni n bung na re rai tim, kanbau bungli langai lu tawn ai ngu ai gaw, masha a myit kup myit sim ai lam langai re nga nna, sawk sagawn hpaji magam dap ni lu sagawn da nga ma ai. Bai nna, Hupla ngu ai wa, prat tup laika sharin sha ai bungli magam hte awng dang mat wa na, prat tup sha mahkra re ai ja gumhpraw suga ni hpe mahkawng da lu ai hpang, shi a hpaji sharin sha ai ginra nta dut kau nna, hkring nga mat ai. Dai aten hta shi asak 40 jan ning sha naw rai nga ai, rai tim, sutdu kaba langai tai wa sai. Shi gaw zunlawng kaw nta langai mari da let, majoi jawn na sanghpaw, hkring sa pyaw hpa lam hpe sha galaw mat wa sai. Rai tim, 5 ning na ai hpang, shi n pyaw n ngawn ai lam hpe bai jum wa ai shaloi, moi shi hkri ba let ja gumhpraw tam mahkawng la ai ni hpe bai myit dum lu wa ai hpang, matsan jahkrai ma ni a matu ginsup ginra lawm ai jawng langai mari la nhtawm, bat mi daram aten hta hkying hkum 75 aten shama nna bungli galaw wa nu ai. Shi tsun da ai hta, kawp pa kaw pyaw dik sai ngu ai nye a ahkying aten gaw, nye a bungli hta pyaw ai lam a ka-ang hkup sha naw re nga nna mung tsun da nga ai. Ndai gaw, bungli galaw let lu la ai myit pyaw lam hte, kaman nga let lu la ai myit pyaw lam hpe shingdaw dan ai lam ni rai nga. Bungli galaw shakut nna shabrai lu sha ai rai tim, tinang a bungli hpe awng dang hkra lu galaw ai a majaw, tinang hkum tinang manu shadan ai kam ai myit grau kaba wa ai gaw, myit simsa ai lam lu la ai a npawt rai nga. Bai nna, bungli hte myit pyaw lam matut mahkai nga ai nga yang, bungli hkrak lu ai ni myit pyaw na re ngu mai tsun nga sai. Masha 100 hta na marai 70 gaw, bungli hta myit pyaw ai ngu ai gaw, shang gumhpraw law ai majaw nga ma ai rai tim, tinang a bungli hta myit dik sai ngu ai gaw, shabrai gumhpraw hte n seng nga ai. Dai bungli hpe tinang gade wa awng dang hkra shakut galaw da sai ngu ai ntsa kaw sha madung re nga nna tsun da ma ai. Matut nna, ahkyak ai aten ni hta ja gumhpraw hpe sha mai kam nga ga ai kun? Dama wa, machyi makaw grai na hkra hkrum sha nga ai aten hta, si lajang ra ai tsin-yam tsindam kajut nna, dum nta ni shamat kau ma ai. Dai zawn re ai aten ni hta, tinang a lata hta ja gumhpraw nga ai rai yang, grai myit pyaw na re rai tim, gumhpraw gaw ru yak jam jau ai shaloi machyi shadaw ya lu ai shadaw langai zawn sha rai nga ai. Shara shagu gumhpraw ngu ai manu hpe hkai n mai kam nga ai. Jinghku jingyu manaw manang ngu ai shadaw ni ra nga ai. Tsawra ai nu wa ni, mabyin langai hpe yu ga nga yang, Tawn hte Rich yen la gaw, Jinghku manaw manang nta masha yawng hpe bungli lama ma pru wa yang, grai pyaw let sha karum shingtau chye ma ai. Dai ni mi na shan ai kasha Si Rung kaw ga lajang ra ai a majaw, shan la yan lahkawng Si Rung kaw sha sin taw nga ma ai ten hta, malu masha hte ra ai ja gumhpraw mahkra hpe manaw manang jinghku ni jawm lahkawn mahkawng da ya rai karum ya nga ma ai. Shan la mung, dai manaw manang jinghku ni a manu dan dik ai lam hpe chye lu ai hte, grai chyeju dum mat ma ai. Ginsup ninghkring John Smith gaw America mungdan hku nna Olympic poi hta lahkawng lang shang shingjawng yang, tsaw dik ai madang hte awng dang ai wa rai tim, shi gaw ginsup ai lam hta, dai zawn re ai shingjawng poi ni hta shang lawm lu ai hpe, grai myit pyaw lu ai majaw, ndai zawn ginsup ai re nga nna tsun da nga ai. Ndai myit masa gaw ginsup ninghkring ni kaw rawng ra ai myit masa rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ja gumhpraw lu ai hta tinang a myit hpe pyaw hkra chye tawn da ai wa, grau nna akyu pru mai kaja ai lam ni sawk yu chye nga ai. Rung rai sutgan hpe manu shadan chye ai Irish myu sha laika ka sara wa gaw, ja gumhpraw sutgan gaw masha ni lagu la mat mai rai tim, myit simsa pyaw ngawn lam hpe kadai mung n mai lagu la nga ai. Tinang a myit masin kata wenyi hta kap rawng nang nga ai, manu dan ai ja lungseng zawn re nga nna ka da nga ai. Tsawra ai nu wa ni, tsun let mat wa sai lam ni yawng hpe anhte bai nhtang myit yu ga nga yang, nang ngai anhte ja gumhpraw gade mi lu su, bungli gade kaja lu nga ai, manu dan ai rung rai gade madu tawn ai, gade yak hkak jam jau tsimyam hkrum wa di pyi, tinang a myit masin hpe simsa pyaw ngawn lu hkra, tawn da chye ai ni rai ra nga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, shawng e Manmaw sara daw ginwang Namlim Ma Jau Aseng Munglu sara ninghtawn Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina sara daw ginwang Mukawng Jau Aseng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Ngai hpe shingai chyinghkai bau maka ai chyeju Madu Nu Yan Wa hte Ave magam gun ni, Ave shiga hpe hkap madat hpaji la nga ai, laika ka n-gun jaw ya nga ai ni yawng mung, galoi mung hkam kaja ai shaman chyeju lu la u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai mu mada ai ningmu ni hpe bai kam garan mayu nngai. Ngai tsun mat wa ai ningmu hta yawng gaw n rai na re ngu, ma tsun shana mayu nngai. Ya prat nkau la ni wa, lagawn nna hpa mung n kam galaw, tinang a magam hpe koi yen ai zawn rai nga shanu yen hkawm mat ai hpe mu lu ai. Nkau mi bai rai jang, tinang n-gun atsam mung n kam dat, ga malai hku nga yang gaw, nga gaw n kam hkui, nga kaba gaw ra ai hpan, num ni kaw hkan aga nsen shingyam kau rai, nten ntsa e lagat nsin ja ai zawn rai tsun shaga hkawm nna, num hkrai shalaw hkawm, kaja ra ai mung n rai, kaja kam bau ai mung n rai, kaja lit la lu ai mung n rai, num ni kam na hku hkrai nga shanawng hkawm rai, num ni kam hpa nna, tinang lu ai ni yawng ap wa sai nga jang, dai num hpe bai kabai kau da, masha wa a shingma hta mam ting sha taw ai, numsha wa tam da ai hpe, tinang gaw pyaw daw kadaw rai pyaw len ai hpe mung mu mada taw nga ai. Hpang jahtum, numsha wa myit ru myit htum wa nna, kaga hka garan lam tsun wa jang, tinang gaw hpa n lu da, hpa n galaw da tim mung, num wa shakut da ai hpe bai ra marit nang, numsha wa hpe ya sha salang woi dung dung rai nna, mare buga salang ni mung, ja gumhpraw hpe sha nga nna, rap ra ai lam, jaw ai lam hpe gaw n kam galaw ya ai zawn re ai, n teng n man ai maga de she tsap rai byin taw ai hpe, ya e myi jaw mu mada taw nga ai hpe, gam garan dat lu nngai. Ndai zawn re ai la ni, myit mung galai shai la ga, ja gumhpraw hpe sha yu nna, n tara ai lam maga de tsap nga ai salang ni mung galai shai ga ngu mayu ai. Ya she anhte ja gumhpraw lu nna nga pyaw tim, sumsing mungdan gaw tinang a matu shara n nga taw ai hpe mung dum sawn la ga ngu mayu ai. Kaji kadun ai wa hpe yu lanu lahku nna, tara rap ra ai hku sak hkrung hkawm sa ai wa gaw, sumsing mungdan hta dum nta gaw gap ai hte bung nga ai hpe mung myit dum, shating sharai la ga ngu shadum n-gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai mat wa sai 2024 ning hta angwi apyaw hte hkawm sa tawt lai lu ai majaw, Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Dai ning 2025 ning hta rai timung, Madu Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja ai hte matut sak hkrung hkawm sa lu u ga, RVM gam kun ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Gareng Kai Dim mahkawn da ai, Pat Jasan Hkrun Lam ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Assumpta Tangbau Lumban kaw nna, galoi mung myit dum nga ai Assumpta machyi hkrum ai ten, tsawra myit hte karum la lai wa sai, tsawra ai ning Shawng Zai Lumse, ning Mata Kanau Hkawn Din hte, manaw manang ni yawng a ntsa hta, Wa Karai kaw na htam latsa shaman chyeju hkam la lu let, hkumhkrang myit masin, tutnawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, ba shamai hkap madat la lu mu ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung htingshung kaw du nga ai Esta Dashi Hkawn Ra kaw nna, Jamga mare kaw shanu nga ai Sara Kaba Mating Chang Bawm hte, Sara Num Nang Seng Kun Dinghku dum nta masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myi man galaw sai magam lam ni hta awng dang lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk chye nan mare nnan hta shanu nga ai Monica Maran Adim kaw nna, anhte Hkyetma, Bumwa group kata na, group dum nta masha ni hte RVA shiga madat nga ai ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu let, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu jau aseng Bangsak mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Mangshi kaw du nga ai, Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu kaw nna, ya ten Tsa Chyaru Namhpam Kani lusha ni hta hkrat sum nga ai Wunpawng ramma ni, tinang hpa galaw na mung n chye mat rai, lam dam nga ai ni, lawan myit malai kaja lu nna, mai kaja ai prat de bai nhtang kayin wa lu mu ga, laksan myit dum kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Teresa Dawshi Hkawn Nu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Pat Jasan Hkrun Lam ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.